Hintay amin sa batin, ti Apo. Penintay amin sa rabwen, ti Apo. Penintay amin dayawen, ti Apo tayo. Taisot sa lakan tayo. Upo bingken na taengan, hintay nga ikanta, panang sarabuken Jesus, gariti kapya. Ider itay nga ikanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Upo bingken na taenga, hintay nga ikanta, panang sarabuken Jesus, gariti kapya. Ider itay nga ikanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto ko, ma'am. Iraman tayo pa'y ti kararag tayo, ti pagyaman, ti special intention ni Angelica Maribalya, ti panagkasangay na intunubiga. Kakabsat ni Kristo, intalit na kada tayo, ti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo. Iti inaldaw-aldaw panagbiag tayo, ikarigatan tayo nga ibiyag, dahito nga Ebanghelyo, dagiti galad, ti kaadda ni Kristo kada tayo. Agdaydayaw tayo nga rudken kwa na iti amin na puso na ken panunod. Tapno nga rod maikarita yung makiranod, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang maasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kun atayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko unay. Iso ngagpakpakasi akin Santa Maria nanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santo ken kada kayo met kakabsat ikakaasid ako iti Apo tayo a Diyos. Kasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, iti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag na agnanayo. Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, mga sigaw. Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, mga sigaw. Ako mga
na po mga sikat. Gloria Diyos, ikatawan, hindi ko'y nakakakyan, kadang itatawa na iba, di pa nakakita, iunan na taka, itanong taka, pagkupangan na kalaylaya, kenda yaman kang kenda, kapuiti, naing naklang nagayan mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ako Diyos, na inahitan namin. Diyos Ama, Ama na kabali namin, kesika ako niya, Jesu Cristo. O Bukto, nananahin na ako, Cordero de Dios, que anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Nadagit ni basbas tinupo, Asia na langit, sikang makita. Nadagit ni basbas tinupo, awatin, tatay ko'y arararamin. Sika asitutugaw, hindi makanawag di Ama. Kasiya na kami, Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan angay sisika, o Apo, Jesu Cristo, tinasantuan. Siksika, di Apo, siksika, iti kangatuan. Ititimpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo da kami a pamilyam, daytala ang grasyam ti panginanamaan mi. Anan sata dawaten mi taaywanan na kamkadi, ket sa lakniban na kami adi agsarday taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Di maibasa na daw iti libro ni Job. Pinagyan ni Job, tinagsaw, tinunana. Mayari ti biyag ti tao, ti kapilitan, apa nagserbi ti soldado.
Kasalabiyag tagtatrabaho iti nadagsen. Kas tagabong alkalikaguman na ti paglinungan na. Kas mangmangget nga gururay iti tangdan na. Binulan nga ubaw ti panagbibiyag ko. Rinabii aladingi ti malakam ko. Numaturugak alimbasagen nak iti iddak. Saan na ka makaturog, kaya't kun nga aglawag. Agibusen dagiti aldaw ko, nga awan namnamak. Naparpardas ti panaglabas da, ngem ti panaglabas ti barkilya. Lagi pem, o Diyos, akas laangin la ti biyag ko, nagibusen dagiti ragragsak ko. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Madaydayaw ti Apo, dagiti naupay paragsaken na. Madaydayaw ti Apo, nasaya at kantaen ti pagdayaw iti Diyos tayo. Nasaya at ketrumbeng, ti mangidaydayaw ken kuana. Ti Jerusalem, bangunen namanen ti Apo, umungen na dagiti nawarawara nga Israelita. Dagiti naupay paragsaken na, ket betbedan na dagiti sugat da. Dagiti kitben, ituting natin ilang da. Ket iti tunggal may isa, adanagan na nga itenda. Naindaklan ti Apo tayo, dakkel ti panakabalin na, saan na matupod, ikinasirib na. Itanong na, tinapakumbaba. Ngem ti managdagdakes, ibababa na. Iti may basa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga-Corinto. Uray no ikaskasabak na ebanghelyo, awan ti kalintegak agparami. Kanay pabaklay kanya, kay iti na arami, ket asi akpay no diyak ikasabat ti ebanghelyo. Nubukbukod ko anakem at umpalan ti trabaho, namnamaek amatangdanan na. Ngem aramidek akas pagrepengak, agsipod na naipakumit kanya daytoy a trabaho. Anya nga rod ti tangdan ko. Isulaeng ti gundaway amang kasaba, iti naimbag a damag, ajak patangdanan. Iti sabali a panao, jak kalikaguman, ti kalintegak, akas agserserbi, iti ebanghelyo. Siwawayaak, sa anak at agabo ti uray siya sinuman. Ngem, patagabuak iti amin a tao, tapno ad adupay ti maawis ko. Iti sidong dagiti nakapoy ti pamati na, agbalinak akas kadakwada, tapno maawis ko ida. Iti kasta, iti anyaman a pamuspusan, agbalinak akas kadagiti amin a tattao, iti amin a kasasaad da, tapno adda maisalakan ko kadakwada. Aramidek amin dagitoy, gapu iti banghelyo, tapno mayramanak iti parabor na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maipituken ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo at ako mga kadakayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Idi nakapanaw dan iti sinaguga, nagturong adagos ni Jesus ken dagiti kakadwana, da Santiago ken Juan, iji balay ni Simon ken Andres. Aggurigor idi ti babae a katugangan ni Simon ket agid-idda. Apaman asim mangpet ni Jesus imbagada ken kuana ti kasasaad ti masakit. Iti kasta na pan ni Jesus iti ayan ti masakit.
Inigaman na ti iman na ket tinulungan na abumangon. Iti day tamet la kanito awanen ti gurigor na ket sinerbian na ida. Idinakalnekan ti init iti day tamet lang nga aldaw. Nagdudupudop dagiti tattao iti dayta lugar iti sango ti balay anagyanan ngayan ni Jesus. Impanda ken kuana dagiti masakit ken dagiti linuganan ti demonyo. Pinaimbag ni Jesus dagiti ado nga agsagsagaba iti naduma-duma akita ti sakit. Pinaksiat na ti ado a demonyo. Ngem di na pinalubusan ida nga agsao taammuda ti kinasi asino na. Nasipnget pay laeng iti sumuno abigat. Iti bumangon ni Jesus ket pimmanaw iti balay. Nagturong iti disto nga awan matagtagi tao iti ruar ti ili ket nagkararag sadyay. Ngem napanbinirok ni Simon ken dagiti kakadwana. Idi masarakan da kinunada ken kuana sapsapulen da ka dagiti amin at tao. Intayo ka dagiti kabangibang nga ili insungbat ni Jesus. Masapul ang mga sabaak met kadagita a lugar. Tada ito'y tigapuna apimmanawak ijay Kapernaum. Ngarod sinorsor na amin apaset ti Galilea. Nangas kasaba kadagiti sinagoga da ken namakpaksiat kadagiti demonyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Adda ko ma-gift tay amin niya. Nga agpipinaksyat ti demonyo ti tunggal maysa. Kaya yo, sino nga mga bak, dahil ko maglalaban na dagiti demonyo ni Apo Jesus ka pinaksyat na dagiti demonyo. Adda ko masagot tayo mga kabailan tayo nga, butya! Kung na tayo ka napaksyat di demonyo nan. Nagmayat ko ma. Adda may sa gayam ko, very close friend. Gaputa na napuro mo't a Katoliko na napigsamot ti pamati na ngam di lakay na kasla wala lang kasla han unay nga ikaskaso ti pamati na ngam ti babae respeta rin na kunana respeto ti marriage kunana amuna a sakramento ti kasar kadayta gaputa kas jay nagaget ti sunag trabaho di jay lakay na met. Diyan mo, naggap-gap pa na dati nga tao, magkasla taga-ubog nga ta. Alas sa salutan na, latag na, di na pa'y polos, ay i-attempt natin ang trabaho, han na maanusan, agikat manan, kapag agtrabaho di jay babae nga napingatan, tunong makastrek ti trabaho di ti lalaki, diyan mo, agikat na maikat manan ata na kabunbuntog lang arudan, awan pwede pa na kanayon sa mga hangover. Kala dati nga kasla awan ti goal na iti biyag. Handa pa'y naganak. Awan ti kada. Dahiti babae ngagsaksakripisyo piman. Uray no dahiti makumaapan idraiban dayjay asawa na. Busbusinaan nan to nga di na. Dahiti nga di pala nalalpas. Tit! Kung kunanan dayjay nga busbusinaan ng ka. Ala, dayjay babae maturturture mentally, emotionally, spiritually. Kakunak. Anya nga ti planom, anusaklatan a father. Gaday ta ati martir ko na met Tatalagahan na inatem, no mapanmet, agramang nga di balay da ka, umok ti mamartek ka. Daday ko malakay na kukit kita na jayang ka, ala, barkada, jaming, amin, awam met maitultulong na awam met ti. Kala kasi ko jay bayas nga nga pamilya. Kakunak ijagay mo, anya nga ti planom, anusaklatan a father ko na. Kanya nga ron kakayam pa nga ayaten gapulaang ijay marriage sen anusan na ngam napukawan di trust napukawan ti ayat napukawan ti respeto napukaw aminan kaya ekspektaren na nga asawaan na mga asawa kanya na siyempre responsable ahan sino matimayat nga babae nga agpaasawa ak iti lalaki nga hanam mo ti lubong na kala awan ati maya mo ito malaksid no ikamkamat mo tabiyag mo tatandani ka kanya na ganan agmalmalas kang kamakantsawang kalaengan ka ura inyatan ko na mo ka malaksid ano kasi nga maan awan ati mayat akas jay sugar mga sawa ka agplano hindi wan kasla maupay jiri na ma-depress kasla na unugan
Kakunakan niya na, agpili ka, one day ta marriage laeng mati saksaki mo, awam mo pulos na batin. Yan nga ruti plano, mabalim mga agsina kayo, agasawa ka ay marriage lata, nga mawaswas day ta, ngumnawan respeto, ikamot, tibay ibagakan niya na, ikamot tabagim. Ngamin amin ang inted na, awam mo response di bangir, pasig mo nga panangi inya na gana kaslama aham mo nga agtrabaho jay bangir kakunakan niya na respeto mo tabagimon danda lumakay bumakit kayon kaday talaang iyan anos mo aging gana nga pumusay kayo kas natibiyag mo anya mo detang imayang tilubungan kumaano adda mo pakakitaan na nga agbaliw pakakitaan na nga agtrabaho makakitaan na kuma mga sumaya at awang mo ilata niya nga rudan ti respeto mo tatan inted mo amin nga respeto ti kunakan niya na ti mo respeto tatan day tamo bagimon i-spend mo day tabiyag mo nga agragsaken i-spend mo day tabiyag mo nga nawayan haan nga nakabalo den ang kung mga ibaga ang agsina kayo ngam no iso ti choice mo ala ka ilakad mo kasi failure nga talaga ti panagri na so talaga a failure. Kawun ka kabsat kas jagamin di kada tayo dito ilubong. Adulat talaga ti banbanag nga di expectaren tayo sa baliti mapasamak. Ada dagi ti plinano tayo ngam ti rumwar madi. Go. Di makanya tayo amin ang gala ko makada kayo nga das asawa na tata. Idi agbasbasa ka. Wow, ti kayat ko abiyag. Puday prinsesa akto. Prinsesa nga. Adamot karima dagiti agar-aram idi di awam pay ti text ka. Wow, di kan anya nagadan ultimong tong alam mo, paypaypayan kanto ay nya paypaypayan. Idi na bartek iso mo ti paypaypayan ni bakena. Mangilngilaw. Baliktad mo tan. Kasi prinsesa ko natin, i-expectaran tayo, di agplano tayo, wala ka na kita agasawa, di agplano tayo, tintubiyag ka, dahi tayo nasayaat, dahi tayo nanamay, kaslakto prinsesa, wow, nakalinlinis akto. Apo, uging amin nga mumukatan nan, piman, kakakaasin. Kada di ati plano tayo, adda na kita banbanag nga umay, nga han mga isotiplinano tayo. Sumrek dahi jay. Kano daduma, dadya frustration tayo, dadya rigat tayo no daduma, iso dadya, haan tayo nga makapagbiag asi aayat, mapukpukawan dadya respeto, mapukpukawan ti napintas alangan-langan, at dadya tayo agkong ko na, agan ano saklaangan apo. Dagi tayo hanga nakaanos, nataya kun apo. Imunadan, tahanda nakaanos, piman. Dayay, ibagbagana dayay. Apa yang aday tigamin ti ibagbagana? Ngamin no hantay nga ammo, no anya nagyan, no hantay nga ammo, no anya di os-osto nga sasaaden tayo, no hantay nga akseptaren di os-osto nga kabibiyag tayo, na hantay pulos maiwaragawag ti ebanghelyo. Kuna ni Cristo ay kuna ni San Pablo dayto taga Corinto nya. Kunana. Asi akpay kunana nya. Asi akpay no jak ikasabati ebanghelyo. Kakaasi ang biyag no awan ni Kristo iti biyag tayo. Asi akpay no jak ikasabati ebanghelyo kunana taapaya haan garuden nga ni siak kag bibiyag no di ni Kristo ang lawagan tayo. Anya nga min ti ebanghelyo. Dahil ebanghelyo is the message haan. Sino ti mensahe ni Kristo? Haan ada tayo. Ti ebanghelyo ni Kristo dagiti galad na di panursuro na dagiti nasaya at nga kababalin di panangitan ok na ti tao dayta ti ebanghelyo ni Kristo haan nga datayo hantay nga ibaga nga dati ti ebanghelyo yu pakawanam kaladi na minsan imay dagiti memestra ti paway elementary minisaak ida idi agmano na kun anak di jay maysan inig ganan na jay ima jay inyanagan cha sabul ko ka inig ganan na nga kinastasa kun anak din apa ya ni hangasyak ni Kristo ma'am kung kunak nga luklukon api ag disminorya ka kung kunak di madayon nang iggan jay kagay ni Apo Jesus ka na agasan nga maamot ta siraragsak hangasyak ni Kristo haan nga syak ti umayo ko ni Kristo kun naklata nga ipapilit we are not the message haan nga datayo ti mensahe ni Kristo.
Ngam haam mo maiburay dayta, no haam mo nga lawagan, no anya di sasaadam. No haam mo nga mawaknitan, no anya di kasasaad mo. Umuna, anya ti ebanghelyo tayo ni Kristo. Maikadwa, sino ti mangiwaragawag ti ebanghelyo? Datay amin nga nabunyagan. Datay amin nga addakem na dito'y lubong. Awanan ni Kristo mo, mayagsaukan niya tayo. Haan lang nga dagiti nakaiggan ti Biblia. Ti pamati kakabsat, lawagan tayo ngamin, ang ti pamati haan lang into no Miyerkules Porporos, tatta Domingo, inton Simana, into no Christmas, baka ti pampanunutan tayo nga pamati kadayjay. Gapot aldaw, obligasyon tayo a Kristiyano Katoliko, mapantay di simbaan, agkararag, agkomunyon, that is our faith, haan. Haan nga, DJ laeng ti pamati, DJ inaldaw-aldaw, apa nagbiag tayo. Sino ti agiwarwaragawag ti pamati, dahi laeng Domingo, nga niya po padi ko, umay kay ladumngag keng kuana ditoy, haan nga kasya ti pamati. Ti pamati, no kas anong nga ibibiyag ti ebanghelyo, every second, every minute, every hour, every day of your life. Isungarod nga jilangan-langan ti agasawa, agkakaaruba, ijay trabaho, ijay tiyendaan, idtalugan, adda kay tilugan, adda ka di maibibiyag mo ka di ti ebanghelyo. Sino ti mensahero? Datayo. Ngamhaan nga datayo ti mensahe. Kano ijay inalda-alda nga panagbiag mo ka, makadomingo nalipatam ni Kristo, sumingpot kanton Domingo. Nya mo data nga klase ti biyagan. Makadomingo ka switik ka, ore ka inaktumot agpakawan. Madi aday. Madi aday nga pamati ti pamati akid ijay inaldaw nga panagbiag tayo, no kas ano ka agbibiyag kakunak. Isu ijay ibagbagak. Narigat tayo gamin nga maiwaragawag ti inaldaw-aldaw ni Kristo, no di tayo amo di lugaran tayo, katla ko madigigayim ko. Kas ano nga rod nga maiwaragawag mo ni Kristo ka, miserable mo tabiyag mo. Kas ano nga rod nga iwaragawag mo ni Kristo ka, agtutuok mo tibiyag mo. Kas ano nga marinadang adda kanyam ni Kristo, nagdagsen mo tabarukong mo. Dahil nakarigrigat nga panunutin, kala ko madagay tayo daduma, lonlones pa ilaang. Sumsumrek da pa ila ayanti pagtrabahuan da, nagtrabaho da ko mati opisina, wano gobyerno, wano eskwela. Siyempre ako, ubeng linya, bayang magilew. Kalpasan di bayang magilew ka, lonlones pa ilaang. Akong ungutan! Apa yan? Ahaan man lang nga na-relax idi Domingo, man lang nga na-relax idi Sabado, naggapod di balayda, miserable a pamilya, maapektaran di trabaho na. Hello, agkakaawatan tayo haan. Daya iso nga Lunes pa ilaang, madin. Kabubutingan, tapaya, miserable ginaggapon na pamilya, narigat. Agtutuok. Iso nga kas ano nga iwaragawag mo nga ni Kristo nga, addaan respeto, addaan ayat, addaan kinapakumbaba, isakit mo ni kabsa mo, ijay pagtaengam ka di mo iso nga nga ti umuna nga paggapwan ti ayat, ijay unag ti balay, ijay unag ti pagtaengan. Ngam no ijay balay ka tiri nana ka naliputan, no rumwar tiri nana mo naliputan. Iso nga adala ka, iso nga, no jibalay ka malipliputan, maululbod, adala na ginarasaas nga katrabahuan, no, siyak dayjay ko na. Agata pa. siyak ti pagtungtungtungan nyo, ko na. Apaya, iso nga rin tinaaramid. May isa dayjay. Haam mo maiwaragawag, datayo nga mensahero, narigat tayo nga iwaragawag ni Kristo, no, di tayo ammo dayjay, haan nga nalawag dayjay, pagtaktakderan tayo. Iso nga lawagan tayo, amuan tayo, Ti mensahe ni Kristo, sino ti mensahero? Datayo. Kano datayo ti mensahero, sino ti audience tayo? Sino ti audience tayo? Sino ti pangipasaan tayo? Dagkom comment, dagijay YouTube sa, wano jay page tayo. Ada nakabuya basit, dagijay reels, dagijay videos. Kasi siyempre tila maikabil niya, kaya di laang sermon, haan nga na iraman di maibasa niya.
Nya mo dayta nga paday pasurot sa amon ni Satanas. Comment na. Apaon mo dagiti man nakiapa nga follower tayo. Apaya dayta nga paday pasurot sa amon ni Satanas tila masalsalawasaw na. Kuna mathan nyo nga apaon apaya. Nalakati agipapan no naggapo ijay kaunggan haan. Nalakam nga makita ti kinaimbag ti tao no naimbag ti adag ti uneg mo. Nalaka ti makitam ti tao dakes may adijay uneg mo. Birbiro kam dagiti agtatakaw no sika agtatakaw ka haan. Iso ka butang mo chismosa no sika kat. Pakawan ng mapo. Isungarod nga naglakat agi pa man iso ti ko nakahanyong apaon baybayan ikararagan nyo taapay sa bali nagyan di uneg na nakakita na ba si ti video dinamot binuya di buon ka agsasaot dakasen alla ison sa amo ti paka-impyernon nan. Apa yan naggapon na nga rod alangan nga impadamag di kaarubanahan an naggapon toy. Iso ti ko iso nagyan di uneg na dayta bayan nyo. Talaga di agkaskas diyan no daduma damdamon pay lumakita agsasaot dakasen di kay pay nagamammo ka pagsasawan na kan alla kakaasi mo nga agbibiyag daytoy apaya nagado kay sigurado nga nagado ati hurts na di uneg nagado ati sakit tinakam nagado nga kinaulbod di uneg na apaya nga isu rumor adagos ka dakisen very judgmental di panangkita na ti taon. Sino ti audience mong umuna? No sika kuna tayo ni Kristo ti ebanghelyo, sika mensahero ka, sino ti umuna nga audience mo? Dahil mo tinaisuro, idagadal kami ti homiletics. Insuro da magkada kami, agsursuro ka mga agsermon, anya ti kunada, no matamaan ka, iji sermon mo, good sermon dayta. Ti umuna nga audience mo, tabagim. No adda ikayat mo nga ibaga about love, panunutin mo, agay-ayat ka kaday. Kinapakumbaba, panunutin mo, agay-ayat ka kadi. Kinachismosa ko nada ka, da kayo magamino daduma ka, dagitay, may ada chismosa na, nakapanunot kayo nga sa bali ko, isunan eh. Kung ayaw mga dagos, ada mo na panunot yung nga sa bali nga tao, panunutin mo muna Ti umuna nga audience mo sika. No adda epekto na, di ibagbagamon, well, now, kinapakumbaba no ko namon, la pakawan nga mon no ko nam, kabailam ka di mo't tinamakawan. Adda ka di pudpud no nga pamakawan. La, bahiwa mo nagpakumbaba ka, handa nga mamati no si kamag kainggat tangsit ka, haan? Oh! Oh! Kita nyo, nasakit? Nasakit kami no daduma. Isong adda dagiti nga makimisad toy apaya nasakit apo. Inakla di bangiron piadjeta maturog aklatan. Ay. Aw magkaamok Piadjeta maturog aklatan ko nana. Ngadi gino daduma ti umuna nga audience mo sika. No yay panangiwaragawag tayo ti ebanghelyo. Ti umuna amerisen tayo ano si asino tayo. Nga oray man ka no man nagbasol tayo, oray ka agkaraitib kol tayo, oray ka no nakapsot tayo, tanarukop tayo mat. No daduma ka may mayat mo di nakapsot, apaya ijay mat, di kamali tayo no daduma, isot pagadalan tayo ti kadakkelan nga leson, haan? Agpraktisak agbisikleta, agusarak day tayo klits, day tayo adalak na nga sapatos, kakunada, haan mo mapraktis dahi tano, haan ka nga madalab mo muna. Agpaiso, intunukan na ka, pampanunutan mo nga ka na dalab, narigat, kasi mo laang. Haan mo nga amo tiri na tinapudot, no haan ka na sinit, haan? Amo yun napudot? Agap apura ka kumain, migop ka, di ko ka, biya ako, oray ka lang dahi tayo, agluptak pa. Taapaya, amo nga may isaot na pudot, na napadasam, haan? Among nga ibagati na sakit na napadasam, nadunor ka. Among nga ibagati pamakawan na napadasam ti na humilyay taan. Ngati nga imbabainda ka. Hindi yan lesson para kanya. Maikadwa, sino ti audience tayo nga maikadwa, yaglawlaw tayo haan asabali at haon, di pamilya tayo. Ado dagitay tatang, ado dagitay nanang nga uri handa uni agsasao. Nagbasit ti sa uda, ngam di anak sumursurot dati kinasaya at data apaya marinam di ama nalintag ikarkarigatan na daglintag adda respeto adda ayat adda mo dagitay nanang nagmayat ti pagbalinan dagiti anak da ta apaya
agunget man no agunget, nya naganan, ngam di disiplina kaya na nga ibiyag. Dahil ati mang ibibiyag ti ebanghelyo. Nga dahil pamilyada ka, at da respeto da, dagiti tattao ko automatic nga respeton da idata na sayaat. Dahil ti panang ibiyag ti ebanghelyo. Hanga dahil ti tumanatat nga di na maibibiyag. So manao nga awam mo marinam. Iso nga di pamilya no daduma makapahanga ngayon no daduma dagiti pamilya nga na marinam latang nga nagsaya at di jay kada ngay ore hang agsasao dagiti nanang kintatang sumursurot di ugali dagiti anak. Sumursurot nga nagsaya at dagiti anak. At damot dagiti pamilya Pera de los Buenos na dabas bastos dagiti anak. Baka na ululbod mo uno na bastos mo iyo nagti balay. No sadot di anak mumutin, naggapon na pamilya. Alangan nga naggagagat na ng kintatang. Sayang di kiyo text ka. Agkalyo ako. Siyempre naggapon di pamilya na dyan. Sinuti mo na nga nang isuro, di ebanghelyo na ni Kristo. No di anak ka muna ti agkararag. No di anak ka muna ti agtalot kini Apo Diyos. Agday dayo, naggapon na. Sinuti nang isuro. Nanang kintatangaan. Ano amuda nga no honest da iti panagbiag da amuda ti agkararag sino tinang isuro ni Apo Padi ken dagiti katikista ka umaydan tula ngano dakkelen di ubing kagas jemat kunana ni Apo Hesus ay kunan ni San Pablo si akpay no jak inyag isuro ti ebanghelyo kunana kas jemat lakan nya tayo kakaasi nga biag ti awan na pulos ni Kristo. Puros gura, sakit tinakem, inulbudan, tinangsitan. Anya laday nga, manulang nga tawon tabiyag mon ka, kasjay pailaeng. Dandani ka pumusayan ka, tibiyag mo pailaeng ka, nakagulgulong. Awang pay pulos ni Kristo, kas ano lang nga biyag daytan. Di mo pa'y napadasan tinagbiag anawaya, di mo pa'y napadasan tinagbiag anaragsak, umapapal ka, ti kaaruba, miso, wawanan, managapal. Anya ti epekto na dahil kakabsat. Ni Apo Jesus, kita inyo, di katugangan ni Pedro, na panabinangon, aggurigur. Bimangon adagusen. Pampanunutok, idi kay rabi ka, di kalman sakbayak nga ka, idi bimangon di katugangan ni Pedro, na panagluto nga dagusen, na baka babain na, ure gurigur siguro, kagapo ta babain na, da ni Apo Jesus, na panlata nagluto, lanay ka babain. Nung pampanunutok, no daduma ti pan nakaagas haameket nga dijay pan nakabalin ni Apo Jesus ko mga pumanok a demonyo unnatem ta imam hangga agbasolan ti meket adda nga pan nakaagas ka dijay care amo yung very caring ti Pilipino nya kita nyo dagiti nurses ti abroad kakayatan da ti Pilipino apaya very caring ti Pilipino. Nakita duman no tinodok na latamet na ada nagpaparutak tingi po na puno angahan nga. Ada dagiti nadagsen ken nalag anti ima na. Gerin wala-walawal na anay ka makadandano ka kun tanay na yapo. Ore ada anesthesia nakakatla di manon di kararwak di. Yung nadagsen ka no ima na nga talaga mo di agparparot. Hana nga dati na uday ka nalagan. Di ko na tipan nakaagas haamag ka is not the medicine. DJ care. DJ pa nang iparinam. Isugurod nga bisitaem dagiti masakit. Amoy ti emotion, DJ emotion ko madiji tao, madip-depress kita anyo dagiti inagasan ni Apo Jesus. Dagitay prostitute. Dagitay kung kunadang agpukutel hanga kayat tigimong dagijay. Nga imo na nga pan nakaagas kadakwada ni Apo Jesus, welcome na ida. Iso nga kasjay mo ti mission tayo. No ti tao nga pagserserbyam ka marina da a tao ka, napatpatig dayjay ngam di ited mo a kwarta. Napatpatig dayjay ngam ited mo nga sa agas wenno di kanen na. Napatpatig di panangi parinam nga tao ka. Ngam no tila pampanunutem ka bagbagim. Haang kapulos makaagas, dadael ka. Sikati mang dadadael. Ngam no di panangi parinam kitaan nyo dayto nini. Ni Apo Jesus kenapan na dinanon dagiti awan dagiti agsaksakit impari na nalaeng di ayatnan in the first place maag-agasan dan
Di mo no daduma dagiti mapangkain pa check up di doktor. Ag sakit ka launa yan, makasaksakit ka, itartaray da ka pala di hospital, idinas lang ni doktor awon ni doktor di ko libog, umangas ka, libog. Ipadas mo agoyak. Ang sakit ko dok, adda uyak mo. Kuna na pinaguyak na kangarod. Ngam jay pala adda makita mga doktor ka guminawa diri namon haan. Napadasan nyo nagsakitan? Nga daytay nga mo makita mo nga awam mo lang doktora nakabaybayag ka diyan ayan ti paglinyan awam mo lang doktoran into no dadta ni doktoran ako nada ka kasla guminawa jay oy agkakawatan tayo haan. Makita mo di assurance lang nga dadta ni doktoran ka kasla guminawan jay rinam kas jay mo lati gayem kas jay mo lati kabsat na iparinam nga adda kalata amuyo ti pan nakaisalakan ka amo ka nga daytay mapanla ijay langit no agngangabitin ni kabsa mo maupupay iti biyagan no adda ka laka nga nangibaga nga haman kayam dayta ker dayjayan pumigsa no nagbasolon ka ti ammom ka awan pa nagbabawi kanyan addalata pa nagbabawi ag subli ka no ker dayjayan makatulong ka dayjay ti ebanghelyo. Kabaliktad na nga ruday takunak no tila amin nga pampanunutan ko para bagin hanga para kanyada dadail ka hanggang agserserbi tabagbagin ti serserbiam nariga dayay no paraking ka amin hanga para kanyada ay susapaw delikado dayta kaday jay kakabsat ti epekto na jay panangiwaragawag tayo ti ebanghelyo isu jay mari na dagiti kakabsat tayo. Jay pala pa nang ipatig mo, jay pala pa nang iparinam nga kadwa na ka itirigat ken tuok na, kadwa na ka iti problema na dakkel abanag daytan, agas day jayan. Haan lang nga physical, emotional, spiritual, ag-agasam isuna makaagas ka. Ngam na si kamo ti mangmangted ti sakit, poison ka ti kagimungan, wala. Istorya umamin nga agputar ka ti istorya tapno sikala ti agbalin nga god nay adda nagbasol ka ikulkulasay mo ay poison ka ti kagimuhang ka nga makaag-agas ala kakabsat ko na ni San Pablo si akpay no jak iwaragawag ti ebanghelyo wen adda ni Kristo kanya tayo timod la ibagbaga na daytoy ka irwar tayo kadi di kinaimbag ti kaunggan tayo haantay bukbukudan adda aming kinaimbag ti puso tayo. Irwar mo, amo nga ilamlamang. Gari na di pagimbagan ni kabsat mo, haan nga siksika. Adda aming kinasaya at ti puso ti tunggal may saka na tayo. Oray man ko na tayo, adda pagbasbasulan tayo, adda kinaimbag, iso da ibagbaga na irwar mo. Iserbim kinikabsat mo, iparinam kinikabsat mo, nga adda kanyam ni Kristo, dahi tati misyon tayo. Iso nga ni San Pablo ko na haanin na siya ti agbibiyag, no di ni Kristo ti agbibiyag kanya. Nagmayat ko mga ibaga dagiti kakabsat tayo, kasla daytoy kakabsat ni Kristo. Kunana ko mamagkada tayo kasla daytoy kasla asawa ti Dios. Kunada ko mamagkanya tayo mariri naking kati Kristo. Iya dada yung mga po handa ko mamaibaga nga kasla mariri naking ka demonyo ka. Nagalas mo nga tanaham mo kuma na may mga ibagada nga ti mariin na mada kung makuurisin no Kristo. Hantay nga Kristo, we are not the message. Hanga da tayo ti mensahe, nga mabalin tayo nga mensahero, mabalin tayo nga idanon ni Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga agda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapos sa dilangit, kat nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet ang ilansa iti krus gapo kada tayo, iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong nga aldaw,
kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Baro abiyag ti intuyang ti ama kada tayo babaan ni Apo tayo nga Kristo nga imay nagserbi, awawagan tayo ti ama awawagan na tayo ti ama asumurot ken ni Apo Jesus, babaen ti panagayat tayo iti pada a tao, tapno makapudno tayo asumungbat iti daytoy nga awag. Intay nga rod agkamang iti ama ket kuna tayo, Apo pagbalinen na kami nga instrumento ti ayat mo. Impakita ni Apo Jesus ti ayat ti ama, babaen ti panangipangimbag na ti adu a masakit. Agtalinaed kuma ti simbaan na sakramento ni Apo Jesus, babaen ti panag-inayat tayo akameng na. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinen na kami nga instrumento ti ayat mo. Nagkararag ni Apo Jesus sakbay anapan iti sabali nga ili, tapno mangagas ken mga saba. Mataginayon kuma ti gagar ken kired ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi ken religyoso, nga agserbi kadagiti tao, ken maikanunong ti biagda ken Apo Jesus, babaen ti kanayon a panagkararagda. Kumararag tayo iti Apo. Naragsakan ni San Pedro iti kaado ti tao, ket binirok na ni Jesus tapno tamingen na ida. Agserbi kuma asi ayat ken si pupudno, dagiti mangidadaulo ti pagilian tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinen na kami nga instrumento ti ayat mo. Intuloy ni Apo Jesus a pinaimbag dagiti masakit, uray idi rumabiin. Mataginayon kuma ti anos ken gaget dagiti doktor, nurse, ken dagiti mangsalaknib iti salunat tayo, iti panangitong palda, iti sinapataanda at trabaho. Kumararag tayo iti Apo. Naindaklan ang mangagas ni Apo Jesus. Ikan kumati Apo Jesus, tinamnama, dagiti masakit, ket maikan ti kay papanan ti panagsagabada. Kumararag tayo iti Apo. Pagbalinen na kami nga instrumento ti ayat mo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, pagbalinan na kami nga instrumento ti ayat mo. Diyos nga amami, sagot mo kada kami, ti tarigagay mi nga agserbi. Dawaten mi tatulong mo ta ibiyag mi dagitoy at tarigagay, tapno maikarikam to nga agbiag iti pagariyam. Dawaten mi daytoy gapo medlaen ken Kristo nga apo mi. Bendicionam uapo, daytoy daton mi. Iti na
Jesus, isagot mi ken ka. Ti Santa Misa, idatun mi ken ka, denggem kadapu araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idatun mi ken ka, denggem kadapu araraw mi ken ka. Amin nga namin mi ken gungunay maidatun nga yan ken kanyo sa Ti Santa Misa, idatun mi ken ka, denggem kadapu araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket maipaay pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagukan tinasantuan nga iglesia na. O Dios nga apo mi pinarsam dagiti tinapay ken arak tapno saranayen da tinarasi abiyag mi ditoy daga. Ipaay mo kadita pagbalinem pa ida asarana iti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay maikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti pannakaisalakan. Babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit. Idi immuli kan ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, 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 di Apo a Diyos, dagiti aming aparswan. Di langit ken daga, napno tayo patay daydayawan. Hosanna ikatatuan, madaydayawan. Di umay tinagan ti Apo, Hosanna ikatatuan.
Pudno unay apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na as aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito'y tibagik isa may yawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy at suminom kami. Iparangaran mi ti papatay mo, uwagin dayti, iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami makirano di bagigan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak nap iti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi ken dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Inday umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag, na insuro ni Apo Esos kada tayo. Amin sa langit, madaydayaw, tinagan mo, Numteng humati pag
matungpal tinaken mo, dito'y nag-aakas sa langit. Item na araw ito, ikanen di pa tinayong aldaw papawali, dagiti basbasuni, kasmet mo iti pamakawani, kadagiti menakabaso kadami. Inakapit baybayan nga umano, iti suliso ket di salakam itinakes. Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ditoray, ti panakabalin kandayo. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga agapukan niyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan norod iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayan kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti sangayubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti sangayubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti sangayubungan, item kada kang ti kapya, item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, iti may sala nga sa umapaimbag ton.
kama, O Diyos ko, amin parikot ko, ta sikalaeng o Apo, tiam mo ka makatulong tuyno mo. Umay kumani kama, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, ta sikalaeng o Apo, tiam mo ka makatulong tuyno mo. Agpasagat nga rod ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen na nga rod tala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagat nga rod ken ka, tawan sa bani pimananam nama, arakupen na nga rod tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani kama, O Diyos ko, nalupoy unay amyag ko, ta sikalaeng o Apo, tiam mo ka makatulong tuyno mo. Umay kumani kama, O Diyos ko, napulkok kunay abiyag ko, ta sikalaeng o Apo, tiam mo ka makatulong tuyno mo. Agpasagat nga rod ken ka, tawan sa bani pimananam nama, arakupen na nga rod tala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagat nga rod ken ka, tawan sa bani pimananam nama, arakupen na nga rod tala, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo makiranod kami iti maymay sa apadaya, tapno madegdegan di pan nakikaysami ken Kristo. Ipaay mo kadi, tamamataod kami kadagiti bunga ti pan nakaisalakan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana.
Nadaman tayo seminarista tayo di tarwar apo, tayo agpaparegister ti takbokasyon, tulong ti seminaryo, dagi tayo na ayat ti puso na, mabalin nyo lang ti agdonar, wano ag-register apo, panakatulong ka dagi tayo, anak tayo di seminaryo. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti na santuan amisa, intayon iti ayat, ken kapya ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na paraburna. Biag nakitin na daraken amin na sapay kumata intay amin kay sa tisidong na. Amangibunan na itinaga